Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Ra Tilka ayatul kitabil mubin. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. ای خدای هر دم ساخ و مزن و دلفان او دیاری ها تب حجی کرن دای مکانه هری مانا مزن دیاری هز خونا سفرینم وکانه هی یوسف من یوسف من بوم سفرین ای خدا یوسف من بوم سفرین ای خدا. ای خدا گره من یوسف الکیری به تو پاریزی از یه پشت راستم کو اوه ساخه. Careka dê herim dev kurê min û bêje wana ka Yûsif çi lê hatiye belkî tiştekî bêjin. Belkî ev car e. Ew li xwe bizivirin û rastiyê bêjin ka çi li xweştiviyê min Yûsifî hatiye. Tu çawa wisa yê piştrastî Yaqûb ku Yûsif hêj tê sax e? Belgeyekê gurgî qemîsê kurê min Yûsifî pencêt xwe nedirandiye. Ya duyê jî ew e Xwedayê mezin dilekê saxê daye min. Baş e Yaqûb. Ez dê babetê digel wana vekeme ve. Her çend ez ve bihêvî me. Ya min ji wana fit ew dan pê danê ku ne xwe bikin û li xwe bisifirin. Xwedê gelekê dilovan e belkî li wan biborî di guneha wan jê bibe. Ma hîn çi ezmana nizanin. Ez kurdiyê dibêjime hewa gurgî Yûsifê xwarî. Ma dê her dubare kem. Eger hîn hizar cara jî bêjin ez her bawer nakem. Xwezî bes hîn zarok nebane. Bes xwedê dizanît ka da çi bi serê hewe hemiya înim. Eger gurgî Yûsif xwar bîtin, boçî qemîsê wî nediriyabû? Ê ma dê her dubare keyn. Gurgiyê xwarî em nizanîn gurgiyê xwarî. Îşala qeda bi hewe bikevin. Hîn hemî direwînin. Gurgî Yûsif nexwariye. Belê pa gurgêt mirov ev çende a kirî. Gurgêt mirov! Ez dizanim. Careka dî ewana gotî gurgî birayê me Yûsifê xarî. Lava ji Yazdanê mezin kem ewana bizivirînî. Berî dem derbas bît. Ev çenda hîn pêşin kêm e. Ez ê pindê nadem. Kî dê buhayekê pitir detin? Erê te çendê dibêtin? Gelî xelkî, ev bendeyê tenê gelek guhdar in û tiştê hîn bêjinê dê bo hewe ketin. Berê xwe denê ew çend taze ne. Kê dibêtin deh dibina, kê dibêtin deh dibina. Ka bêje min ew masî çendê ne? Tu her nakarî. Alî bo te bêjme çi? Malik. Hişyar bûye wî nefiroşî. Dilê min jî nagirîtin ez wî firoşim. Bes tu nabînî ey bi xwe divêt em wî firoşîn. Buhayê vî bendey çend e? Ez ne bazirganê bendeya me û min çi pêzanîn jî li ser vî karî nînin. Bes ya ez zanim ev zarokê gelekê ciwan e û gelekê têgihiştî û zana ye û jîrmend e. Ez wî bihayekî erzan nafiroşim. Ez dibêjim ew bendê hedê bi kêrê dibîte xizmetkar û gelekê camêr. Hişyar bî, nehêlî ew ji destê te derkevî. Gelekê pê bide. Erê 50 dibina pê bidem. 50 dibina, erê tu yê razî? Ev bihayê te gotî gelekê kêm e û ez hindê nadem. Ez dibêjim 100 dibin. Hîn bihayekê gelekê kêm den. Kî heye bihayekê ji hejî vî kurkê ciwan bidetin? Zoriya pêziyem taşa rêzdar Potîvarî bikey, çunkî ewî cihekê baş yê hilbijartî bo kirîna bendeyan. Werin, werin berê xwe bidenê, bawer bikin hîn yê wekî van nabîneve. Her êk ji vana çêtin karê du hespa diketin. Aha ew yê baş e. Ev ê henê jî berê xwe bidê, ew jî gelek yê baş e. Evî jî. Ê rêzdar, wê her jî yê baş e. Ka bêje min tu bo çî navey? Ew bendêhe gelekê taze û ciwan e. Belê pa bihayê wî jî gelekê giran e. 55 dibin. 65 dibin. Xwe bi xem neyêxe Yûsuf. Ev ê tenê ev rû kedê te kirin. Roj dê borin û demek dê hêt, êk êke dê vana kirî. Ev xelkê bo çi li gerê kom bûyne û ewana çi min dibêtin? Canî ewe nav xuya kesî ya can bît. Belê ev çende bi çava nahête dîtin. Lê caniya te ya navxweyî dêmê te ra diyar ket. Ew nikeyê sehkene caniya Xwedayî. Boçî ev kesên hene hewl dan ku demekê ciwan bigirin? Bê ku girîngiyê bidene ciwaniya navxweyiya wan da. Divêtin wan a çavek hebî ta ciwaniya navxweyî bibîne. Belê pa ciwaniya derûnê te ser û sîmayê te yê ciwan kirî. Evî xelkî çavê teng bû dîtinê, belê çavê wan ê kûre ye bû dîtina ciwaniya dirist. Her wekî te dibêtim tu bêje min, ez û ewên henê wekî yek în. Belê eger ewana ew ciwaniya dilê xwe de dîtbane, ewana ez nedikirîm. Her wekî ev ê tenê nizanin, ew ê tatîl bû dîtina weliyê Xwedê, nebû dîtina Yûsifê kurê Yeqûbî. Hez û viyana wan bû te, wekî hez û viyana firîştaye bû Ademî. Zêdetir pê bide. 250 dibin. 300 dibin. 300 dibin. Ez dê wî firoşim 300 dibina. 320 dibin. 320 dibin. 350 dibin. 350 dibin. 380 dibin. 380 dibin. Hêşta pê bide. 400 dibin. Ev bihayê hewa gotî hêşta erzan e. Kî dê bihayekê ji hejî vî bendey detin? Ne berê Xwedê rêzdar. Bawer bike ew karê nav malê hemiyê diket. Ev e jî yê baş e. Manê min digot ez te bawer nedikir. Bihayê wan hemiyan bine 600 dibin. Ez bêjim ne geleke rêzdar. Ez di pendê nadem.